Сёння ў 7:40 раніцы ў Магілёве 22-гадовы жыхар Магілёўскага раёна, кіруючы аўтамабілем Seat Toledo па мінскай шашы, праезджаючы скрыжаванне з вуліцай Авіятараў пры павароце налева, не саступіў дарогу і сутыкнуўся са скутарам пад кіраўніцтвам 41-гадовага магілёўца, які рухаўся ў стрэчным напрамку. Скутарыст з траўмамі дастаўлены ў бальніцу. За 5 месяцев 2015 года от укуса кляшчоў у Магілёўскай области потерпело больше за 700 человек. Специалисты рекомендуют, у выпадку присмоктывания кляшчоў необходимо звернуться у организацию оховы здоровья для призначения профилактичного лечения и медицинского назирания. Самый доступный способ обороны людей от захворания на кляшчовые инфекции – не допускать присмоктывания кляшчоў. Открытие выездной читальной залы городской библиотеки имя Карла Маркса в рамках проекта «Лето под книжным парасоном» отбылось сегодня у Комсомольском сквере. Пляцовка будет працевать по 20 жнивня каждый авторок и четверг с 12 до 14 годин. У Комсомольском сквере зараз можно будет сховаться от летней спеки и познакомиться с новинками белорусской и российской прессы, а так само стать удельником сусветного кинообмену «Буккроссингу».